Iḥanzer skud akka mazal imal-ik di ssuq-i. Dagi tban-d ssekra. A wi s-icrin times i uɛecciw-agi. Iḥun acaɛban, ih. Mec ɣ-d-yaf baba-s ad iɣ-id nekkni. Ih. Tesliḍ a Caɛban? Sliɣ-as. Waqila wagi yellan zdaxel n uɛecciw-nni. Lḥu kan ad nwali. Ruḥ. Awi, awi, d Malik. Ur k-ixdem akka, a Malik. Anwa? Azref, azref. Ittaqel fi ṣṣala. Azref, ad tessufeɣ skud tgara. Ur k-ixdem akka, a Malik. Ruḥ, ruḥ, a Caɛban, mačči ad teẓreḍ. Jmaɛ liman ur k-neǧǧi. Lbeɛd ad ẓreɣ widak i s-ixedmen akka. Ad ten-kkseɣ si ddunit. Xaṭi, xaṭi, ay Ɛmar. Yelha-yak. Kellfeɣ-as Rebbi Sliman i yi-yesxedmen. Yerna ula d tiyita. Ya tura i d-yessers Rebbi. Ula d taddart ur s-tezmir ara. Teẓriḍ ay amɣar, s kra wi hetran, Rebbi ad t-id-issers. A Wiza, nekk yehlek baba, nekk yid-m ad nruḥ ad nekseb lmal. Ẓriɣ a baba. Ur ttxemmim ara ɣef lmal-nni, nekkenti ad t-iksen alamma teḥliḍ. Ay yella yewɛer lmal i tissemt. Ameɛna mi terra tmara, ula i nexdem. Terra tmara. Yenna-yas i Caɛban. Win iga d yiwet taḥerrayt. Ala, ruḥ akin. Ah, iman-ik. Ax, ax. Iya, iya, iya. Ah, ad trebḥeḍ akin. A Wiza, urgaɣ yiwet targit lɛaca-agi tessefqeɛ-iyi. Aha kan ɛqel wi urgaɣ. Mačči d ilemẓiyen-nni di tala? D wid-nni. Nekk urgaɣ-ten kemm tettxemmimeḍ fell-asen. Iban akka ɛeǧben-kem, ah? Eh, ɛeǧben-iyi. Aha tura, ini-d d acu turgaḍ? Urgaɣ llan daɣen ur sen-ittekkes uqerra, iṭeggir-iten ɛelqa. A yemma! Zun ttsuɣun, ttazzalen-d ɣur-nneɣ, ad d-ssawalen. A Wiza, a Ferru, ttxil-wen terremt-aneɣ-d iqerray-nneɣ. Dɣa dduqseɣ-d iman-nni, yekkat wul-iw. D acu-tt tura targit-agi? Amek ara tt-tessenṭeq tura bnadem? Yak Caɛban ur d-iṣubb ara. Neẓra acu t-id. Imna-yas uwtul. A Malik, acu d wigad-nni i ɣ-d-yewten s tqerɛet, mayen-agi iɛeddan? Mazal, wali kan akka. Mafia! Arwaḥ, arwaḥ a Caɛban. Acu akka ffɣeɣ-ken-id? Ilḥaw, ilḥaw. Hemmeḍ sliɣ ddaɛf di Qatar, ass-a llan d imi-s. Bɣan ad t-nɣen. Iqmer tisirt-nni-nsen, ččan-as. Ilḥaw tura ad t-nɣen, ih. Acu i k-yeḍran? Bɣan tanfi. Ih. Teẓriḍ ay amɣar, wagi iqemmer tisirt. Ɣas mačči ines, neẓra d ayla-k. Imi neẓra d mmi-k, ad k-neǧǧ ad tferneḍ gar lmut-is d tudert-is. S ttawil ay atmaten. Ayen a mmi, d acu i k-yewwin? Neɣ ẓid d ayla, ad k-iḍul Ṛebbi. Tebɣam tisirt? Meɛna ulamek. Ad wen-nefk idrimen. Ma la d-tefkem ssuma n tessirt? Bezzaf, ad ɣ-terrim deg yiwwas. Fket-asen idrimen, neɣ tebɣam ad iyi-nɣen? Brahim, xdem ccɣel-ik. Ẓriɣ, ur ttxeṭṭireɣ ara awal. Ma ur teqbilem ara ssuma n tessirt, ad tekkseɣ aqerru. Tugim? Ḥbes yeɛni. Ah! Qqimet akk! Sers abeckiḍ-ik keččini! Awi-d abeckiḍ-ik. Ah, deg-si. Acu tettnadim, ay ameddakel? Bɣiɣ ad ken-sseqsiɣ. Teɛna-ken temsalt? Teɛna-yaɣ, ih. Acu k-id-yewwin s axxam n wergaz ay ar bnadem? Amek i ken-teɛna? Tebɣam ad tenɣem argaz, ad teqqareḍ amek i d aɣ-teɛna? Ad irgazen i tellam. Fket-iyi-d ayen i d as-ttalaseɣ. Acu s-tettalasem? Nqemmer ččiɣ-as tisirt. Yexdeɛ-iyi deg-s. Dɣa tqeblem tiḥraymit-agi? Ixdeɛ-k tiḥraymit. Am akken kečč texdiḍ-ten akk. Imi tawiḍ tisirt s leqmer. Mačči d lexdeɛ wagi? Mačči d tiḥraymit? Teẓriḍ acu ad ak-iniɣ? Am kečč am netta, d iḥraymiyen di sin. I kečč d acu i k-yuɣen? D tissin imeslayen ara theddreḍ? Ɛasem-k iman. Ruḥ akin, sewwleɣ azamum-ik. Mazal tuɣalin. Ɣas cfut ɣef ass-agi. Lxir fell-akent a yessi-s n Dahbiya. Lxir. Tili. Labas. Nihenna Rebbi. D nekkti yuḍen baba-tneɣ, yuɣal ad nekkes nekkti. Ad d-fkeɣ ccfa. Yeqqim di lehna. Ruḥ d wayeḍ. Lḥaṣul ttsellim ɣef yemma-tkent. Ittarra-yam-t-id Rebbi lxir. Seg, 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 seg. A Ferruǧ, bḥal nruḥ s axxam tameddit. Aǧu kan ttcaddeɣ tazemt-agi deg yesɣaren. Awi-d kan asɣar-nni ḥad nehreɣ ulli. Bixir aya. Bixir aya. Allah isellem. Meɛyad. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Teɛyiḍ ahat aya. Cwiya. Alḥemdulillah, mi d-newweḍ s axxam. Kul ḥanaya. Ad testeɛfumt a yessi. Ad d-fkeɣ alaɣmu ɣef tutlayt. Aha, ruḥ. Yeshel. Efk-iyi-d asget imeslayen-agi. Aha, ruḥ. Akufi, acbaylu, taseṭṭa, tazemmurt, ired. Yeshel fiḥel ttexmam a baba. Akufi d ikufan, acbaylu d icbuyla, taseṭṭa d tiseḍwa, tazemmurt d tizmirin, ired d irden. A baba, awi-d ad nurar timseɛraq. Kečč ad ɣ-t-id-tettakeḍ, nekkni ad t-id-nettak. Yerbeḥ a yelli. Rebɛa bedden, wayeḍ itedden, wayeḍ yeqqar abaden. Aha, nsanef tafemt-d. Rǧu kan nxemmem ciṭṭaḥ. Mačči d ayaziḍ? Ala. Mačči d aqjun? Ah. Ad kem-ḥerzeɣ, ad m-d-rnuɣ tayeḍ. Rnu tayeḍ. Hatit, hatit, ur xḍiɛt wallen. Mačči d tiyi. Ala. Ah, d asif. Ah, ufiɣ-tt-id, ufiɣ-tt-id. D abrid. D abrid, d ṣṣeḥ. Ad k-d-rnuɣ tayeḍ. Aha, ruḥ. Tbedd ɣef ṭṭaq, tettak ifelfel d aḥerraq. Acu kan tt-id-ttmektiɣ, tagi ssneɣ-tt. Mačči d artiya a baba? Ala. Arǧu-k, arǧu-k. Mačči d tiɣirdemt? D tiɣirdemt, teɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ha-t-an, tufiḍ-tt-id. Ay amɣar, atan-aɣ-d asefru. Ih, sɛiɣ lḥeqq, mačči d yiwen usefru. A wid ɛzizen ḥemmleɣ, wellah ar ken-umneɣ, ṭṭseɣ did-s gar laman. Iḍ d wass ttxemmimeɣ, iḍ ur tegganeɣ, akken ur seɛɛuɣ iɣeblan. Wellah ma akka i ɣileɣ, imran sbeddaɣ, ay d-uɣalen d izerman. Ak yeɛfu Rebbi a baba. Ak yeɛfu Rebbi ay amɣar. Ay amɣar, teẓriḍ ma ad d ssuq? Neɣ tenniḍ-d i wass-agi umi ad d-asen? Ah, ẓriɣ di ssuq, ass-a neɣ azekka ad d-asen. Atan qrib d tameddit, cukkteɣ arma d azekka ad d-awḍen. Ih, d nekk i d-yesṭebṭuben. Iban-d werǧin, rǧiɣ ad t-id-ldiɣ. Ruḥ kan. Kecmet-d, kecmet-d, ya slama-nwen, merḥba yes-wen. Ya slama-nwen. Sixaf fell-awen. Amek ad tiliḍ? Amek tettiliḍ a Dda Qasi? Allah yesellem. Ya slama-k a mmi. Amek telliḍ a yelli? Amek ay aya bxir a baba? Amek ay ihenna wul-iw? Iḍelli yenna-yi-d wergaz thelkeḍ. D ṣṣeḥ a yelli, rwiɣ cwiya. A baba, ilaq ad tḥadreḍ ciṭṭaḥ ṣṣeḥḥa-inek. Ah, yella acu ara tḥader di temɣer. A baba, acu Ṛebbi nesɛa akk keččini. Ad kem-iḥrez Ṛebbi a yelli. S tezmert-ik a baba, s tezmert-ik. Awa ɛeddi, ayen akka mi d ass-agi. Wiza, akka teṭṭes. Err-as kan tasumta-nni i baba-k. Aǧǧa kan ad ibiddeɣ tasumta-agi. S ttawil, s ttawil. A baba, i tessawḍeḍ ar taddart am as-gen aḥkim umcum-nni. Ẓẓerb-iw uḥdiq, yir sɣar ur yettleqqim, yir bnadem akken ay yeqqim. Ilaq ad tesneqseḍ i lmal, neɣ ma ulac ad k-imeḥḥen aṭas. Aṭas i yessenqes a yelli, ur yezmir ara. Ǧǧiɣ-d a yelli tmanya n waxfiwen. Yerna imi kent-sɛiɣ ad ḥemdeɣ Rebbi ad cekkreɣ. Seg wasmi akka helkeɣ a yelli, d Wiza akked Ferruǧa ara yessufɣen lmal. Tifemt irgazen. Ass-a n win yesɛan tullas, ma yeɣli zmernt-as, talqimt-is thegga tuffra. Azizdeget talaba-s, ad yili labas, ḥaca lxir ad d-ismagar. Ayen yessuter ad t-id-yas, lqahwa di lkas, tagertilt akken ad iẓẓal. Ad ak-yeɛfu Rebbi a baba. Twaliḍ acḥal ḥemmleɣ isefra-inek. Tettuḍ ur teẓẓalleḍ ara ay amɣar. A Wiza, ruḥ awi-d cwiṭ n waman i baba-m ad isired i tẓallit. Yerbeḥ a yemma, aql-i ad kkreɣ. Lxir a xalti Ferru. Lxir a mmi. Err-d aqecwal kan, aql-ayi. Ulac uɣilif. Ulac deg-s ugur. Azul fell-awen. Azul. Anda akka termiḍ aqerru-k? Ɣer si tallit kan. Ufan taqcict-nni n wasmi akken. Meɛna ur yi-d-twala ara. Anta deg-sent? D tayeḍ-nni, ih, wayak kan. Ah. Ay jaḥ weɣyul-ik ay amdan! A yemma! Aql-aɣ dagi a Ferru, arwaḥ. Ɛeslama a Muḥ Bessay. Bezzaf ɣef Ferru. Iḥun. Aya, qqimemt ass-agi testeɛfumt, Muḥ Bessay ad t-issufɣen. Akka ad t-issufɣen ass-agi, ma la tebɣamt kan ad teddumt yerna ad tmerrḥemt. Ad neddu, ih. Ih, ruḥemt ad teddumt. Msen ad t-id-nessufeɣ, ad t-id-nessufeɣ. Aniwer akka a Rasi? Ah, yerqa-k. Ad nruḥ ar txelwit ad nqemmer. Yella wi k-d-ifkan ttseɛd ad nqemmer? Ihi d acu? Ihi ad tafeḍ isemmed-d. Ad s-fkeɣ azgen n tsaɛet. Ad sfiyseɣ. A mmi, yeẓra baba nruḥ ad nessared aqrur uxxam Belqasem? Nniɣ-as yeẓra, ur nettɛeṭṭil ara, nessared kan aqrur-agi ad d-neffeɣ. Ur ttaggad, aql-i dagi. Arwaḥ, arwaḥ, ṭṭef akka, ṭṭef akka. Sellek, sellek. Atta tenḍa rkelli. Akka tenḍa-yi. Awqeɛ amek ara s-xedmeɣ? Weḥd-m ad tekseḍ? Weḥd-i, ih. Ur tesɛiḍ ara wi kem-ittɛawanen? Tella weltma. Ar ttaggad. Serreḥ kan syin. Syaqi, syaqi. Ur ttaggad, ur ttaggad. Ay, dagi. Ad ak-ibarek Ṛebbi. Tanemmirt. Ad ak-ibarek Ṛebbi, lukan mačči d kečč, atan temmut. Ulac uɣilif, ulac uɣilif. Ulac ugur deg-s. Isem-im? Isem-ik? Ferruǧa. Nekk isem-iw Belɛid. Ax kan ṭṭef akka ma ulac uɣilif, tceddeɣ-as. Nuɣal almi nemlal tikkelt nniḍen, ha? D ayen igerrzen. Ulac aman dagi, tili k-fkeɣ ad tesweḍ. Wellah ar tessukkseḍ-iyi-d, yefka-k-id Ṛebbi di teswiɛt iwulmen. Tuklaleḍ aqbuc n tament. Ala, tiflewt berka-yi. Wellah ack-ik a Belɛid, terseḍ ɣef lxaṭer-iw. Ula d tteqsir-ik icbeḥ. Kem-yaɛuz Ṛebbi. Ula d kemm ur txuṣṣeḍ ara. Azul fell-am. Azul. Acu k-id-icqan ar dagi? Wwin wagi a tinna. Ayen ad tettnadiḍ, kem iberdan-ik ay ameddakel. Anef-as, yuklal leqder. Uqal, bɣiɣ ad issineɣ isem-im. Acu tenniḍ? Isem-iw Wiza. Nekk d Malik. Ad awen-ǧǧeɣ talwit. Fi laman. Tessneḍ wagi? Wa d neẓra-t di tala. Rǧu kan a Sliman. Ma akka d akessar. Acu akka txeddem teqcict-inna weḥd-s? Balak d kečč i tettraǧu. Ruḥ ad ṣebber ɣur-s. Acu akka ixeddem dagi a taqcict? Acu akka txeddem dagi? Terram taferka d abrid? Ay, kkret ad tsahim, ay. Ata d ayla-k. Kečč ad iyi-ḍerqen. Dak, ruḥ ad truḥeḍ. A mazal-ik meẓẓiyeḍ. Ur taɣem a si Ziyad, si Ziyuni tella. Anda yella Muḥ, suref-asen ad ruḥen. Ay, ass-agi d ass-ik. Baraka-k. Baraka-k. Anef-as, anef-as, i k-nniɣ anef-as, anef-as, anef-as. Ɛawsan, nṭeq. Acu i ken-yuɣen akka? Sers abeckiḍ-ik, neɣ ad qeḍɛeɣ tiyersi-s! Acu ad tessezriḍ?